Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриитин саҕаламмыт 1904 сылыгар Саха сириттэн 17 тыһыынчаттан киһи тахса киһи уоттаах сэриигэ ыҥырыллыбыта биллэр. Сахалар Москва аннынааҕы кыргыһыыга кыттыбыттара, бу кыргыһыылартан өлбүт да бааһырбыт да аҕыйаҕа суоҕа. Оттон өстөөх Москва анныгар кыайтаран Чугуян, Ржев, Вязьма уонна Ржев, Сычевка плацдарм оҥостон уонунан ахсааннаах дэриэбинэлэргэ, нэһилиэнньэлээх пууннарга бөҕөргөтүнэн утарсааччыларын эрэллээхтик көрсөргө толору бэлэмнэммитэ. 1941 сыллааҕы Москва аннынааҕы кыргыһыылартан тыыннаах ордубут саха халлааттарыттан уонна 1942 сылга сэриилэһэр армияҕа тиийбит сахалартан Ржевтээҕи мясорубка мэһиитигэр түбэспиттэр ахсааннарын чуолкайдааһын күн бүгүҥҥэ диэри салҕанар. Сэрии тиэмэтигэр үлэлээбит уонна үлэлэһэр историктар, исписэлиистэр, суруйааччылар Ржевтээҕи кыргыһыы сирэй кыттыылаахтара тыыннаах ордубуттара бүгүҥҥү аҕыйах сааннаах бэтэрээннэр билинэллэринэн Аҕа дойду Улуу сэриитин бары бөдөҥ кыргыһыыларыттан мастаабынан даҕаны барбыт сири-уоту киэҥинэн, болдьоҕу уһунунан уонна киһитин сиэртибэтэ улаханынан тэҥнээҕэ суох. Ржевтээҕи кыргыһыы Ржев Вязьма плацдарма үйэ аҥаарыттан ордук кэмҥэ умнууга хаалларыллыбытын кэннэ тэҥэ суох буола сылдьыбыт. Онон сүрүннээн бу 2000 сыллартан чинчийиилэр, ахтыылар, суруйуулар баар буолуталаабыттара. Ржевтээҕи кэгэллээһин, Ржевтээҕи үлтү мэһиллиэ диэн боростуой эрээри өйгө-санааҕа чахчы тиийимтиэ тылларынан бу кыргыһыы характеристикаланар эбит. Ржев анныгар 17 ый устата буолбут кыргыһыы түмүктэммитэ быйыл аҕыс сыла буолла. Ол туһунан биир идэлээх аҕа табаарыспыт Семен Никонович Ермолаев сиэн өкөр делегацияны кытта тиийэ сылдьан устууларын бүгүн биһиги көрдөрөбүт уонна бу өссө ону таһынан сюжеттар эмиэ баар буолуохтара. Билигин Саха сирин делегациятын салалтата сибэкки урууларын көрдөрөн ааһабыт. Сегодня представители Республики Саха-Якутия, первый заместитель председателя правительства, постоянный представитель при президенте Российской Федерации Андрей Константинович Федотов, первый заместитель постоянного представителя при президенте Российской Федерации Александр Дмитриевич Сафронов. Главный федеральный инспектор по Тверской области Игорь Александрович Жуков, руководители Ржевтээҕи кыргыһыыга суорума солломмут биир дойдулаахтарбыт ааттарын үйэтитиигэ күүскэ үлэ барар уонна кинилэргэ анаммыт мэҥэ өйдөбүнньүккэ ити курдук сибэкки дьөрбөтүн ууран бу соторутааҕыта делегация баран кэллэ. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсиэхпит. Онуттан Ржев Саха сирэ түмсүү диэн санаа тула эһигини барыгытын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан төлөпүөннэрбит нүөмэрдэр уларыйбат. Түрдэн 2 38 97 студияҕа нүөмэр эбэтэр ватсабынан 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн. Бу биһиги историябытыгар хара мэҥэ хаалларбыт, ааттаах улахан кыргыһыыга охтубут буойуттарбыт, биир дойдулаахтарбыт ааттарын үйэтитиигэ биһиги хайаан даҕаны үлэлэһиэх тустаахпыт уонна күн бүгүн бу тиэмэ хайаан даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ кырдатыллыахтаах. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Нам улууһун делегацията кэлэн олорор Юрий Иннокентьевич Слепцов Нам улууһун баһылыга Түгэһэнэн. Түгэһэнэн. Петр Васильевич Абрамов Нам улууһа район муниципальнай тэрилли баһылыгын солбуйааччы бу делегацияны салайан кэлбити түгэһэнэ. Түгэ. Николай Христофорович Горохов Мост памяти Ржев Саха сирэ Якутия диэн коммерческай суох тэрилтэ салайааччыта, Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун бастакы Хомустаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Петр Григорьевич Сокольников Ленскэй нэһилиэгин баһылыга. Түгэһинэн. Үтүөгэ. Марьяна Гаврильевна Васильева Кыайыы факела сүүрүү кыттыылааҕа. Үтүөкэһинэн. Уонна Алексей Архипович Ядрихинскай Ленскэй нэһилиэгин дьаһалтатын специалиһа. Үтүөкэһинэн. Дьэ бүгүҥҥү бу курдук састаабынан үлэлиибит уонна бу Ржевтээҕи кыргыһыыга биһиги биир дойдулаахтарбыт, охтубут буойуттарбыт ааттарын үйэтитиигэ үлэбит туһунан сырдатабыт. Онон көрөөччүлэрбитин эһигини эмиэ кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Уонна билигин ыйытыыга киириэх иннинэ парадтан түгэни уонна улуу снайпер Федор Матвеевич Охлопковка намыт мемориалы устубуттарын көрөн ааһыаҕын диэн ыҥырабыт. Парадом по площади проходят военнослужащие 32-й дивизии противовоздушной обороны имени трижды Героя Советского Союза маршала авиации Александра Ивановича Покрышкина. Парадный строй... Биһиги билигин бу Ржевка бара сылдьан делегация үлэлээбит устууларын көрөбүт. Дьэ, Николай Христофорович, баһалыста бу делегация бу сырытыттан кэпсээнэ саҕалыахха, холобура бу билин видеоны көрө олоробут, көрө олороммут кэпсиэххэ. Дьэ, туох буолла? Бу парад, бу Ржев босхоломмута аҕуан сылыгар анаан Ржев куорат киин болуоссата Советская диэн площадка буола турар. Манна буоллаана куорат бэйэтин гарнизона парадтыыр. Онно Жуков, Рокоссовскай, ким ку онтон атын маршаллар ааттарын сүгэр ити тус-туһунан батальоннар, роталар бэйэлэрэ хас биирдиилэрэ знамялаах, хас биирдиилэрэ эмблемалаах, хас биирдэрэ туох араас бэлиэлэрдээх ити парадтаан ааһаллар. Онно буоллаан нэһилиэнньэ туох да сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээхтик уонна итиннэ юнармейстар диэн наһаа үчүгэйдик тэрийэллэр эбит, ржевтэр. Кинилэргэ буолаана барыларыгар Тверь уобалаһын үрдүнэн единая форма оҥорбуттар эбит. Онтуйдар буола как раз бу кыһыҥҥы бириэмэ өттүгэр үчүгэй барыта теплай ылаас баҕай. Ити тураллар. Итиннэ ити сырдык оҕус таҥастаах ити оҕолор, школа оҕолоро. Олор ити туох баар мероприятие барыта кытыннылар, онно кинилэр бочуот бочуоттаах харабыл курдук тураллар үксүгэр. Оннотон бары уот уурутугар, знамя көтөҕүүтүгэр барытыгар ити параакка барытыгар кытталлар. Чэ билигин бастаан кыратык бэйэбитин билиһиннэри таарыйа кыра кэпсээннэри оҥортуохха. Юрий Иннокентьевич холобура эн Нам улууһун делегацията уопсайынан Ржевка Ржевы кытта бииргэ үлэлиһи сөбүлэҥ эһиэхэ суруккаттан баар эбит дии. Ити туһунан кыратык эдэр. Нам улууһа Ржев оройуону кытта бииргэ үлэлиир сөбүлэҥнээхпит. Ол чэрчитинэн биһиги сыллата делегациябыт почти сыллата барар. Онно тиийэн холобура кыайыы 75 сылыгар быраһадьыбыппыт, ол иннинэ быраһадьыбыппыт. Онно биһиэхэ Фиркина диэн дэриэбинэ бэйэтэ мемориал баар. Манна точно суох дааннай гынан баран биллэринэн 84 Намтан халлаат баран онно геройдуохтубуттар диэн. Онно биһиги уонна сыллата иккис нүмэрдээх Намнааҕы орто оскуолабытыттан поисковай этэрээт баран үлэлээн кэлэр. Быйыл эмиэ бараары сылдьабыт. Дьэ, оттон делегация салайааччытынан сылдьыбыт Петр Васильевич хайдах көрүстүлэр, уопсайынан бу ыһырыы төһө табылынна? Төтүк иһинэн биһиги кулун тутар иккис күнүгэр уонна бу түөрт күнүгэр бу Ржев куоракка бу немецтэн босхолооһуҥҥа биһи кыттан кэллибит. Ол курдук мемориалларга сырыттыбыт уонна биһи хаама бу знаковай уонна бэлиэ түгэммит буолар. Бу Филькина деревняҕа биһиги бу хаха эргэтин тиийэн турдубут. Ол онно биһиги бу биир дойдулаахпытыгар Павлов Александр Кириллович бу Киэргэй генеральный директорыгар улахан махталбын тиэрдиэхпин баарабын кини уолаттарыгар уонна бу Филькина дьаһалтатыгар бэйэтигэр уонна бу Ржев куората үрдээх бу хаха буойуттарыгар уонна бу хаха дьону эргитигэр үрдээх махтанар эбит биһиги бу Москватааҕы посредствобытын кытта Андрей Сандымовичтааҕы үлэлэһэллэр уонна бу уопсайынан бу хаха дьонун эргэтин үрдээҕин убаастыылларын көрдөрдүлэр онон биһиги онтон үрдээҕин үөрдүбүт. Аты ити көрсөргө үрдээн бэлэмнэммиттэр эбит. Үрдээн бэлэмнэммиттэр уонна туран туох өссө биир бэлиэ түгэнинэн буолар бу кырыыбытын барытын документальнай киинэҕэ уһуллубут. Ол курдук Сиэнэ көрбээтэ барар. Сиэнэ көрбээтэ барар барытын уһулла. Бу манна кэккэ сылларга үллэспит дьонтон барытарыттан интервью ылла. Уонна бу ыам ыйыгар ити киинэ документальнай киин тахсыахтаах. Эбит эбит. Оччо кэтэһэбит. Киинэ үһүс чаа. Урут икки чаа, первый икки чаан устуохта. Эмиэ сені көрөҥ Эмиэ барытын Ермолаев сені. Би бу үһүс чаан устуох буолбуппут уонча буолла. Онто дьэ мечтабыт диэххэ нууччалыы. Ситэн хотон. Туолла. Нук була А то Петр Григорьевич эн бэйэҥ эһэҥ көмүллэн сытар эбит дии. Бара сылдьаҥҥын эһэҥ уҥуоҕар сыттаҕын булу. Бу эһэм уҥуоҕар үһүс барааһыным. Бу иннинэттэн хэммиир саха киһитэ бэйэтин төрдүн төбөтүн билиэхтээх оннуттан бастатан туран кыйына ылсыбыт эһэбин иннибэр тутаммын көрдөһөн исти хасыһан диэбиккэ курдук булан бараммыт ити бастаан оноктааллаахха тиийэлбитим Аҕам буор бэлэмнээбитин үлэммин аҕатыгар уурбутум. Ону таһа дьылаан хайаан айааппыт оннуттан билигин даҕаны тэтэр чэккэтиэхпин баҕарабын. Кинилэр эмит бэйэлэрин төрдүлэрин төрүттэрин билиэхтээхтэр, эһэлэрбит кыайын аҕабыт эһэлэрбит үрдүк өйдөөх хаалыахтаахтар. Оннуттан оҕолорбор эмиэ этэбин, бу эһээҕэ диэммит иннэ баар диэммин онтон. Онно көлөнүттэн көлөнө бар. Оннук бу былааҥҥа бар баран кэлиэхтээхпит, уолбар кыспар илэме көдөрүөхтээхпит. Ото бу ити эти эппитиң уровна ыччакка тиийэн кэллибитчи. Холобура Алексей Архипович эн эмиэ хаһыс да сырыҥ эбит. Бастаан оскуола үүннэ дьаҥын дьүтэйкин да. Яны кырытык эрдэтихар оскуола оҕолорун хырыларын туһун. 15 сылаахха второй школаҕа Намская общеобразовательная средняя школа номер 2-ҕа үөрэнэ сылдьаммын. Онно бэһис экспедициянан биһи Ржевка баран кэлбиппит. Ол архив үлэтин оҥорбуппут. Кыһын барбыппыт в ноябре. Ол иһин маннык бу полевой үлэҕэ кыттыбатах булахпыт биһи. Центральный архив бар, Министерство обороны. Ол онно тиэмит биһи бу сириттэн бу именно барбыт буойуннары бараммыт хайаатахпыт дьэ. Ол архивтарын кысаһаммыт. Оточоҕуна олох оҕор да кыттынан бу историяны билэр буллаан. Атын интриһэрги, аха, интриһэргээн билэ көрө сылдьар буллаан. Григорий Ирина Дмитриевна диэн учууталлара халайан идьи аҕышта дьэр, хэттете дьэр. Оскуола учуутала дьэр. Оскуола оскуола учуутала дьэр. Оскуола тирээттер сылай бараллар намтан. Быйыл сайын эмиэ былааннаналлар. Быйыл сайын эмиэ бараллара былаан. Быйыл эмиэ барыахтаахтар. Ол таһынан өссө үс научно-практическая конференция билигин эмиэ ол оннук буолар. Онно билигин уонна кэлэр ыччаттар именно ол оннук туох оннук посвящение үлэтэ бара турар буллаа дьэ. Ото уна кэлэр түһүмэхтэр битир кэпсиэхпит сэ бу булумньу туһунан бүгүн биһи стол битериме тураллар ону кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит. Билим Марьяна Гаврильевна эн бу кыайыы факела диэн уота ити сүүрүүгүт эмиэ бэйэтит бу историяҕа сыһаннах На этой ржевской земле. Сыһаннаах. Факел Победы диэн сүүрүүбүт кыайыы уота диэн баһаҕалыыта. Бу кэрэҥ ардар хүрүүлэрэ бу хэриигэ хин биир баһакай буойуннара эр дьоннор кытыннахтара диye. Онно бу биһи проекпыт салайааччыта Дмитрий Николаевич Горохов диэн бу саха сиригэр биллэр чөл олох пропагандиһа кини идеятынан кыргыттары түмэн, кэрэ аҥардары, ийэлэри түмэн бу былырыын 2022 сыллаахы ыам ыйыгар баран кэлбиппит. Өссө ити туһунан эмиэ сиһилии бүгүн кэпсиэхпит, билигин бу түһүмэхпитигэр билиһиннэрии курдук буоллун, кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, онон санааларгытын суруйун, ыйытыыларгытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Биһиги хаҕыс эфиргэ үлэлиибит. 1994 сыллаахха Тырдьах Эн сүрбэ үс күнүгэр Ржев куораттан 7 километрдээх Филькана диэн дэриэбинэҕэ Ржев куораты босхолооһуҥҥа охтубут саха буойуннарын чиэстэригэр республика бырабыыталыстыбата үбүлээһининэн мемориальнай өйдөбүнньүк таас турбута. Билигин даҕаны үйэтитии уонна биһиги Ржев ка биһиги биир дойдулаахтарбыт охтубут буойуттарбыт ааттарын үйэтитиигэ үлэ салҕанар. Бу туһунан кэпсэтэбит. Онтон биһиэхэ билигин Николай Христофорович эн историяны сэгэтиэххэ, бу уопсайынан Ржевтааҕы кыргыһыы туһунан арыйан ырдатыахха баһаалыста. Биһиги оройуоммут Нам оройуонун тыа хаһаайыстыбата управлениетын оччолорго начальник Шарапов Иван Серафимович аҕатын уҥуоҕа көстүбүтүн туһунан Анна Федосеевна Виноградова диэн поисковиктан сурук кэлэр. 15 сыллаахха. Ол 15 сыллаахха Намтан алта киилэ делегация тэриллэн барар. Ол суругу тутат. Ол суругу кэнтэн ити хаҕаланыыта ити буолар. Ржевы үөрэтии, хақалар, намнар үөрэтиилэр итинтэ аҕаланар. 15 сыллаах. Ол инне оччоҕоччу билбэппит да курдук буолар. Ханна да баарын диэбит курдук. Онтон ол бараннар Мария Николаевна Габышева второй секретарь РККПСС диэн тэрийэн ыытар. Онно тиийэннэр кинилэр мас олордоллор, буор илдьэллэр уонна дьэ бу хахха буойуттарыгар памятник туох, өйдөбүнньүк тутуоха диэн договордаһан кэлэллэр. Онтон дьаһаҕаланар Петухов Михаил Романович конкурсу кыайар, эмиэ Нам оскуолатын учуутала. Уонна кини онно тоҕус сыл устата тутар. Оттон биллэн турар Михаил Ефимович правительство Нам улууһа, РШЖ оройуона уонна поспредство улахан бары көмөлөөн 94 сыллааҕа киллэриллэр ити памятнигы. Онтон була 2 сыллаах Михаил Ефимович эми бэйэхэ Намҥа тахса диэн памятника саахалланыылар бааллар. Били ыраах куораттан ыраах улахан трасса кытытыа турар, онно иһин араас дьоно дьаллар буолар. Кэлэллэр бараллар. Онно саахалланыылар бааллар, онно реконструкциялаан диир. Онтон 2 сыллаах биһи баран акция ыыппыппыт улахан 19 мая Ньургун Семенович Тимофеев онно сүрүн туох буолбута бэйэтэ сылдьыһан барытын уонна ону үбүлээһини ыраптаманта правительствоттан Москватааҕы хахалар диаспоралара ити Андрей Сантаминович оччолорго диаспора бар көмөлөөннөр. Нестеров Сидор Иванович диэн Ньургун Семенович көмөлөһөөччүтэ дьэ ол төттөрү-таары сүрэн Лабазанов диэн бэйэтэ омугунан Чечен гына баран Ржевская ПМК диэн тэрилтэни халайар киһи ити храм часовня ити билигин турар. Онно барыта уолаттар көрдүлэр, бары көрдүбүт иконостастаах служба барар, бэргэһэлэниэхтэрин да иһин, сүрэхтэниэхтэрин да иһин. Бу бар эбит, маны көрдөрөбүт да. Бу кинигэни оробун арыйан олоробун дии. Бу ким Павлов Иван Михайлович кинигэтин бу үрдээх бу үһүс тахсыыта ити кинигэ бастаха халыы тахсыбыта, онтон нууччалыы тахсыбыта. Бу 75 сылга Арсен Сергеевич Ил Дархаммыт Николаев Арсен Сергеевич көмөтүнэн бу кинигэ тахсыбыта, кини киирии тылын суруйбута бэйэтэ. Уонна бу Юрий Никентьевич суруйбута уонна Ньургун Семенович хаалбыта. Итиннэ оттон ол реконструкцияны 60 сылга 2-5 сылга бүтэрбиттэрэ. Ону Альберт Николаевич Дьяконов баһылыкынан баһылыга Михаил Ефимович Сордоҕуна миин онно командировкалаабыттара. Халайан итэргэ онно Ньургун Семеновичка тиийэммин көрдөспүппэр барытын. Оччолорго Ермолаев Николай Николаевич паспред этэ, Москва кини улахан протокол таһаарбыта реконструкции ити 2005 сылга 60 олга түмүктэммитэ. Онон билигин ити үрдээх үчүгэй Ржевтар кинигэлэрэ бар. Кинигэ көрдөрөр Юрий Никитич кинигэ бөтүн сахырын олорор. Бу кинигэҕэ алтонча памятник Ржевтар киллерин туралы бу. Ржевские битвы камни туох диэн. Итиннэ боллаҕына Саха мемориалын иккис очер, иккиһинэн ыйдьарман, алтон памятник. Онну улаханнык биһип мемориал батын сыаналыр. Иккис страница биһип бэр туох. Онон бу да бара бу бара дьыбытыр бэйэ Ржев дьоно эргете диэн бу сэрии Ржевка нэһилиэнньэтиттэн 200 чекерге отдубут да. Сэрии гэнниттэн тыыннаах. Хас хас тыынча, хас тыынча гейттен? 5. 5 тыынча гейттен 200 чекерге тыыннаах отдубут диэн данный бар. Ржев кыргыһытыр күн күҥҥэ 15 тыынча киһи икки өттүттэн. 14 ыйыстота барар. Самый улахан сертибелээх сир булur. Итинне булана Гитлер Москва Ржева аттылар кинжал грудь Москвы ден. Пистолет, дуло пистолета Москву ден аттылар. Ити Тверской области. Тверской область. Не Ильмен мит не бар. Ильмен итинтен Тверской область. Тейчи, только итинне. Эми Тверской область. Оттон хам олохон плацдарма Ржевско-Вяземский плацдарм денер. 200 километр кететтәк, 160 километр дириңнәк плацдарм. Онну 16 ыйыстота улахан кыргыылар бараллар. 2 миллион 6 Сталин икки жерге ставкалаагы. Ржевка, онда Москва. Главный командующий. Он атын сирге ставка орбутова. Онно биһи диетигер ставка Сталина ден, дом Сталина ден аттылары турут. Баста өркөмнерге библиотека болан турбуту, билин улахан музей болан турар. Онно Сталин утуйбут, ороно таңныбыт таңа барытын көрдүбүт. Үддә жөйдү капсиллер, онно арыттыбыт эме. Сүрбе герой бар. Сетиибит Петр Васильевич эпитин курдук сэргэ турурда. Бу би бу улус буланыр киирбитер атты, Юрий Никитич буланыр би ити ынкуа тариен бараммыт некоммерческий территорияттан би кой хаңа трендак бит. Эми булан келдерми бит онтубут ити улуха киирен улахан өрүү. Хака ол тыынча сүүс сеттон түөт хака бойыттыргар би хака ытык хергетин иджен турарама келен. Онон буланы бу Петр Васильевич Александр Александр Кириллович кыллаханы мактаны бит өссө түгүл. Кини олох кини бол кәпсибин да. Кини боллагана бу агатын жылатын алгыр. Ол эми болан бу ситим. Кирилл Егорович Павлов бу Агды дехритин битерәне. Битерәне. Кини болланы бу ржевити гранит куруллатар алдаттыраттарын оңоругуманы память киниге Габышев Михаил Прокопьевичтен үлләбит жон. Онон була кини быһаччы бу мемориал тутуту кыттар, кыттыылаах Кирилл Егорович. Уола була баран херген оңорду. Петр Васильевич, ичи хергени кепсе хара туулугар улхан можумахай. Эти боллаҕына тиит мас, уһуна 7 метрлэх мас, кетите олы 5 сантиметрде кетиттех. Оны те Александр Кириллович как раз эти бәтин билетин чечетинен Москвага диребит. Нахаджанрам биһиги эрде кепсе пиппит, онон тон материал кытын буллахытына мен оңрон берем диебите. Мен это кием диебите. Уонна икки аҥаар күн устата бу сэргэни оҥордо. Уонна бу Ржев халалтата буоллаҕына бу маһын, манипуляторын, ити оҥоро сылдьар объектарын барытын туран биэрдэ, уоттаан күөстэ, онно инструменнарын полностью уларыста. Инньэ гынан буоллаҕына бу ытык эргэ Ржев сиригэр уотур турда. Биһирдээн астынабыт, уонна киэн туттабыт онон. Биһиги көрөөччүлэр битир баһаалыста бу сэргэни туруоруу сиэрин-туомун эмиэ сиэн өкөр устубут материалын көрдөрүөҕүҥ. Баһаалыста ити сюжеты установка сэргэ диэн сюжеты баһаалыста көрдөрүөххэ. Александр Павлович бэйэтэ үлэлээбитин таһынан иккити аймахтарын көмөҕө дьаайдьар. Үһү болон. Тэбили сюжеты көрүөххэ. Николай Николаевич Шадринов уонна ким? Олег Рыков ди. Олег Рыков күтүөтэ. Сегодня в день 80-летия освобождения города Ржева от немецко-фашистских захватчиков группа якутян прибыла к вам. И на этом священном месте мы сегодня должны установить якутскую традиционную ритуальную коновязь. Она по-якутски называется серге. Дьэ, ити устууга көрбүппүт курдук, бу Ржевка сэргэ турда, саха сэргэтэ онуттан бу биһиги биир дойдулаахтан бытыыр ананар буллаҕа дии. Ким диэн куорат Филькин аҕата Филькин дэриэбинэ. Төһө ыраах дэриэбинэ эбитий? 16 километр Ржевтан. Наһаа ыраах оһох эбит. Ото Филькиналар Руссиянын хаха дьонугар сыһыаннара хайдаҕа? Эһиги бииргэ үлэлэспиппит ыраатта диигин батта. Дьонно ол холобура биһиги Намҥа Ржевская диэн салаахпыт, онно сквер бар. Онно Победа диэн нэһилиэнньэлээх пуун бар. Филькина таһыгар эмиэ чугас. Онно Намская диэн улусса бар, онно Намнарга анаммыт сквер бар. Онуттан бииргэ үлэлээһин бара турар, үчүгэй. Ситиммит бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар бараммыт мемориалы хаҥардан тупсаран биэрбиппит, үлэлээһиммит оттон онно 500-тэн тахха хаҥа аат киллэрбиппит. Хаҥа дьон бу поисковиктар ыччаттарбыт булбут ааттарын киллэртээбиппит, буойуттар ааттарын. Онон оттон кыһыллата итинник биир ситим үлэ бара турар. Оччоҕуна билигин даҕаны чуолкай бачча киһи охтубута диэн этэр кыах суох буолла. Суох буолла. Билигин даҕаны көстө тураллар охтубут буойуттар. Отон онно эһиги көрдүүргүтүгэр Нам эрэ улууһуттан төрүттээхтэр диэн дуу эбэтэр сахалар диэн көрдүүгүт? Сахалар, сахалар диэн. Ол 500-тэн тахса киһи барытын намнар буолуох буолла. Саха саха буойуттара. Бу манна холобура бу кинигэҕэ спиһик бар дии. Бу бу барыта оннох тубут дьон. Онно 1174 киһитин оруллар. Итинтэн 194-дэ Дьокуускай военкоматынан, куорат военкоматынан ыҥырыллыбыт. Ол аата бу куорат би куораппыттан барбыт дьон. Ол иһин биһи бу куоракка сквер оҥоруохха уонна биир уулуссаҕа Ржевская диэн аат биэриэххэ диэн туруорсабыт. Ону биһи халалтаҕа хоруйбуппут уонна өссө даҕаны инники оттон архитектура дьаһа үлэлиир сирэ проблема буотах диэн үбүлээһинин боппуруоһа билин ситэ үчүгэй. Онон кыайыы аҕа сылы диэр арааһын быһаарыллара улуу дьаһаныбыт. Ону кимнээх быһаарыахтаахтарый? Оттон ону биһи мэрияҕа, мэргэ Григорий Евгений Николаевич Ама биһи Дьокуускай куорат. Да, Дьокуускай куорат. Евгений Николаевич ону ол Сергеевка главный архитекторга поручайдаабыт. Дьарыктанарыгар. Уонна бэйэтин ол быйааччытыгар ыыппыт этэ оруо. Сөп, отто билигин ити оскуола оҕолоро сылдьаллар диэтибитчи. Холобур, Алексей эн бэйэн төһө элбэх дьон аатын булбуккутуй уонна хайдах булар диигит? Биһи 15 сыллаах ол в городе Подольске Центральный архив Министерства обороны бар. Олох чрезвычайно секретное место. Онно биир разрешение за 3 месяца до прибытия ыллахпыт. Онно дьаммыт олох бile туох архивтар. Көнрү курукка архивтар биир киһиэхэ уонтан элбэх папканы биэрбэттэр. Олох ынырытык көрөллөр. Контроль. Онно буллаҕына бу бараммыт аҕуһан биэс киһи аатын булбуппут сахалар киэннэрин. Ити биир барыыга. Биир барыыга. Ол бу истэригэр Охлопков Федор Матвеевич диэн бу Герой Советского Союза кене өлбүт диэн дьэрбит онно архивка. Она, оказывается, киһибит тыыннаах буллаа дьэ. Онно киин диэн бу беспорядок этанна. Ити туһунан интэриэһинэй эбит, ити туһунан сэ салгыахпыт, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, реклама кэнниттэн салгыахпыт. Ржевтээҕи кыргыһыыга охтубут буойуттарбыт ааттарын үйэтитиигэ үлэ салҕанарын туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтэбит уонна ааспыт түһүмэхпит түмүктэниэн иннинэ эппиттэрэ. Бу Ржевка архыып докумуоннарыгар Охлопков Федор Матвеевич өлбүт диэн сылдьар диэн буолла. Бу тоҕо итинник буолбутуй уонна билигин бу архыып үлэтигэр туох кэһиллии баарын туһунан бу түһүмэхпитигэр ырытыахпыт. Дьонон Алексей Архипович биһиги билбэтэхпитин этэҥҥин соһуттуҥ. Онон баһаалыста бу кэпсээнитин салгыахха. Ити хайдах инник буолхабыт? Анараатах архивка биле тох буллаа дьэ. Маннык бастыгынан диэн смертельный медальон диэн баар эбит. Бу бу эмиэ биир артефакпыт деп батарыллар этэ. Бу смертельный медальоҥҥа дьоннор биле буойуттар туохтарын суруйар этилэр. Ааттарын, уолларын. Аны уллаҕана маннык чин итэҕэл баар эбит анараатах, что маннык медальоҥҥа киһи аатын суруйдаҕына хассыҥа же күнүгэр өлөр диэн. Аатын суруйдаҕына? Аатын суруйаллар. Манна смертельный медальон диэҥҥэ ааттарын суруйдахтарына кинилэрэ бile установление личности болар буллаа дьэ. Аха, ону уллаҕана хоро дьоннор хурбаттар манна. Хорохтор хуруйаллар, но аха. Айырга. Аа, айырга хуруйбат. Айырга, аха. Антон бу поверил арта аныгыскы күнүгэр өлөллөр диэн. Ол иһин үксүн хуруйбат этилэр манна. Онон буллаҕына өссө туох диэн бар. Манна буллаҕына сахалар биле хорохтор нуччалыы хатаан хуруйбаттар деген эбит. Но иһин биле хуруйбуттар с ошибками писали. Оно ол хуруктара барта архивка киирдэҕэ дьэ. Онно архивка буллаҕына барытын отражайдыр оннук бу туох диэн хуруйбуттара. Бу, например, буллаҕына манна Белинский район диэн Саха сиригэр баар диэн хуруйбуттар кинилэр. Белинский район диэн биһиэхэ суох буллаа дьэ. Ону ол оннук араас ошибка бөҕө баар. Тачунский ООО диэн эмиэ туох эрэ диэн хуруйбуттар. Оннук били киһи точно билбэт эбит. Но бу Ити эмиэ ол хаһыыга бара сылдьан булбуккут да? Буллаҕына 2010 сыллаахха анараатах баран булбут этилэр аха. Бастакы экспедиция да? Бастакы экспедиция 2007 сыллаахха буолбута. 2007 сылтан биһи оскуолабыт 30 артефакт хомуйда. Бу, бу артефагым бир штуканы боҕаллым. Ол иһигэр бу флягалар бааллар, гильзалар бааллар. Маннык самодельный вилка нож оҥорор эбиттэр. Маннык ба. Котелок. Котелок. Оскуолаларыгар музейнай муннуктаахтар буттар оскуола. Бэйэлэри тэрийбит. Музейный Эһэ булан аҕалбыккыт. Бука наһаа элбэҕи мантан илдьэ атыллар эбит. Москваттан вернее аҕалаат Москвалар курдаанан. Москваттан манна аҕалаат ыллар эбит, ого самолетка гына көҥүллэммэт эбит. Көҥүллэммэт аха. Онон балара хайдах аҕаллыбыт? Манан буллаҕа атан биирдии оҕолорго үллэстэр. Биир-биир. Чымыдааннарыгар истэ багажка буолла. Хайаан. Аны бу опсай отут артефакт аҕалбыппыт анараттан бу хэттэ экспедиция иһигэр булла дии. 2007 сылтан экспедициялар бааллар. Бу экспедиция 2019 сыллаахха буолбута, пока онно бу кэлэр сылга былаанныы дьаллар. Аты ити тугу өйдөөбөтүбүт Федор Матвеевич тоҕо өлбүтүн аттал. Анараатах архивка оннук диэн информация баар эбит. Охлопков Федор Матвеевич 13 февраля 42 года деревня Ножкино Ржевского района погиб диэн онно сылдьар эбит. Ону кини аатын аттыгар брата бар, Охлопков Василий Дмитриевич. Кини был убит 10 февраля ол жайга. Онно киккиэн ол тэҥҥэ сылдьар булахтара чугас-чугас. Онно Охлопков Федор Матвеевич, оказывается, туох эбит, был тяжело ранен. Манна госпитальга ыппыт. Онно ол кэннэ төптөрө сэриигэ бардаҕа дьэ. Ол тыыннаах эргиллэн кэлбит. Тыыннаах эргиллэн кэлбит. Ол из-за того, что он был тяжело ранен, оннук өлбүттэн ааттаабыттар. Отону архивка иһиги ити көннөрүү үлэтин таат эбэтэр ити баҕар итинник аттаах киһи бар буолун сөбү О, маннык атын киһи буолбатах буолуу да? Атын киһи буолбатах информация точнай. Бу төрөөбүт сыла, күнэ, дьыл. Төрөөбүт сыла, датата. Төрөөбүт миэстэтигин барта бар булла дьэ. Онна бу бу информацияны биһи бартын электронный база алпыппыт мемориал диэн бар. Онно барта отражайсыгынар. Федор Матвеевич бастакы боевой орден Ржевкалар. Аҕуонтан тахса немец солдаттарын уонна офицердерин өлөрбүтүн. Уонна кини эдде пулеметчик бит. Ол пулеметчик дьэн өссө төһө неме өлөрбүтү биллибэт. Онтон ити снайпер болама ити кини убайа дупрата этedi. Василий диэн. Өлүөҕүттэн кини снайпер болар. Оддук чебили борус убайына хайдааты улахан кырктаннаа ден өстөөхтөргө. Ол иһин була инне диэн ити манна кинигэ урулларым. Павлов кинитер Иван Михайлович. Марьяна Гурулина эн бу уотунан иһиме атын регионнарга хадьыбыт эбиккитти. Итини кэпсиэххэ дьэ вот хайдах хырыттыгыты уонна барытын сүүрэ хырыттыгыт туо битер сорох yerинен. Кыайыы уота диэн сүүрүү идеята 2000 сыллаахха үөскээбитэ. Халаяччыбыт бу передача хаҕалындыгар эппитим курдук Дмитрий Николаевич Горохов идеятынан бээтин тула кыргыттары сүүрэр кыргыттары түмпүтэ. Кэрэҥардар. Именно бу проект ис хоһооно били эр дьоннору бастаан кэрэҥардар үһүрэ барыахпыт диэн этэ. Уонна бу 2022 сыллаахха республикабыт 100 сылыгар анаан, уонна кыайыы 77 сылыгар, уонна ийэ сыл этеди. Оннан аанмыт именно бу республика таһыгар Тверь кураттан хагалаан Тверь же Вязьма Брянск маршрутунан кыргытта сетте кыз, уонна Дмитрий Николаевич халаячылаах сүүрэн келлибит. Бу ыам ыйын иккис күнүттэн хагалааппыт, уонна хеттис күнүгэр бүппүппүт. Уонна отон аан маҥнай бу ото бу хака буйуттарыгар анаммыт мемориалга хыдьыппыт. Бу мемориалга хыртыт. Хыджан. Тверь кураттан стартаппыт. Онно биһигини ветераннар, совет ветеранов кэпсэппиппит, сибээстэспиппит бастаан, онно келебит диэн хурукыытан эҥин эрдэттэн бэлэмнэннэхпит ти. Онно икки ветеран аҕалбыттара. 96 саастаах уонна 98 саастаах ветераннар. Онтон биирдэстэрэ саха иһигэр кэлэ сылдьыбыт эбит, эдэр сылдьан үлэлии сылдьыбыт эбит, үрдээҕин сэҥээрбитэ. Кыргытта, тоҕо эрэ кыргыттар уонна тоҕо бары аха биир уҥуохтаахтаргыт, наһаа кэрэлэргит Талыллыбыт курдук диэн, аха үрдээҕин хайаан сэҥээрэн илии тутуһан Ити факелы көрдөрүөххэ Итинни биһиэхэ студияҕа факеллары кэлэһитэр. Ону камера бэт ылыаҕа. Ото хүрүүбүт борстой буолбатах бу биһиги бу факел уотун уматан баран тутан баран хүрэртибит. Трассаннан маршруппутун бартын эрдэттэн оҥоступпут. Уонна күҥҥэ Ити хас региона кэрийдибит? Ити түөт куораты кэрийдибит. Тверьтэн хаҕалааппыт, онтон Ржевка тиийбиппит. Ржевтан Вязьмаҕа уонна хүрүүбүтүн Брянскайга түмүктээппит. 700 километр. Атын уопсайа холбоон 700 километр курдук буолар. Уонна тут би онно кэпсэппиппит, онно автобус арыаллыы сылдьыбыта, малбытын эҥин бартын онно тиийэ сылдьыппыт, онно эстафета эстафета курдук күүрбүппүт. Бэйбээбитигэр факелбытын бэрсе-бэрсебит бара турабыт. Үстүү, иккилии, биэстии километр сүүрэ-сүүрэбит. Улахан Хас күн уопсайа болду? То уопсайа бир неделя хырыттыбыт. Бу оробна ыам ыйыгар билимай бырааһынньыктарыгар. Үлэбититтэн көҥүллэтэн, оҕолорбутун кэргэтэрбитин хаалларан, эрдэттэн бэлэмнэнэн, олох бэйбит ыал хорук оҥостоммут барбыппыт. Ото биир дылаахтарбыт албан ааттарын туһугар. Аха, ону отон араас дьикти түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Холобура, бу Филькина куора дэриэбинэ аттытыгар мемориалга тиэмит сибэкки уура тураммыт тыл этибит бу. Онно отон в этом маннык ис сүрэхпититтэн таххар тылларын бэйэбит эрэ баарбыт, ким да оннук улаханнык көрсүбэтэҕин кэллэхпит, ону арай этэ турдахпытына маннык кып-кыратык хаар эргийэн ылла, ону саас ыам ыйа. Ол Тверьгэ соҕуруу дойдуба маннааҕар хаара туга Ону кып-кыра хаар эргийэн ылла хөп. Ону бары көрдүбүт, ону чумпуран улуйан хааллыбыт. Отон наһаа элбэх киһи сытар эбит. Хака иһириттэн олох маннык киһи баттанаар, ханаар кыыгын эҥин. Онтон иккис күнүгэр Щеколдина дэриэбинэ аттытыгар эмиэ мемориал арыйбыттар 2 000 сыллаахха поспредстволар, баһакайын поспредстволара. Онно тиийдибит. Өр баҕай көрдөөн анаан хөп. Ол тиийбиппитигэр тииччи баһытар. Уонна кыра мемориал. Ону тиийбиппитигэр киирэн истэхпитинэ наһаа үчүгэй күммүт адьанан хаар бөҕө буурҕа бөҕө түстэ. Тыалырда. Ону булана көрөннөр олохтоохтор хайа кыргыттартан уоппут киириҥ массыынаҕытыгар эҥин диэн аймана түстүлэр. Ону биһи уже хүрбүппүт, хака хирбититтэн көппүппүт хаас да күммүт буолан дойдубутун ахтыып буолан үөрэ түстүбүт. Хаары көрөн. Хаары көрөн биһи айылҕабыт, биһи биһи кимтэн да бүһүрдүбүт. Онно дьэ халаяччыбыт Дмитрий Николаевич тыл этэн, маннык алаадьы ууран, алгыс тыл этэн, кымыс эн куппутун кэннэ ол хаарбыт тохтоон хаалла. Уонна мэлдьэспит курдук күннээх уот үчүгэй баҕайы хайыҥы халлаан буолан хаалла. Онон Онон хаардаах дойду Дьону хаары дьонун хаары галан дойдуларын футболкан көддөр. Бар булбута да. Бу Кэпсэхпит эрэ билигин дьэрэ футбол. Бу ол бу хүрүүгэ сылдьыбыт футболка. Маннык бары футболкалаах этибит. Аттаах хуоллаах үһүрдүк. Онон анаан кэттен кэтэн кэллим диye. Анаан кэтэн кэллим. Уоннаттан дьон наһаа сэргиир. Факеллаах уоту тутан ба хүрэн истэхпитинэ бары тохтоон ыйытылаһан хантан сыдьааҕытыы саха ириттэн дуо диэн билэллэр эбит. Көрөр эчэ айылҕа күүһэбит. Петр Григорьевич, эн син эмиэ кэпсэххэ ол ата кырдьык дойдуларын күөнэ Тиэм бараммыт бу сэргэбитин бүтэрэн бараммыт туруона Филькина тиийэн туруоруутугар хаар бастаан картык түспүтэ, онтон туруоруу устаҕына онор кой түспүтэ. Эти ханнык ыйыты? Бу. Бу олунньу. Бу. Четвертого марта. Третьего. Итиннэ хаар олох түспэккэ турбут. Улахан түспэтэҕэ. Кып-кытык саккырыт, онтон уруон Филькина сиргэ туруоруу олох хайаабыта. Оннуттан сахалыы итэҕэлинэн маннык буолар диэттэн herге диэн биһи хахаларга үһэ айылары кытта хэбээстэһэр туох диэн буолар. Тары ити тугу холуора биһи туруорбуппутун бу туга миэрдэрэ диэххэ. Кинилэр салайааччылара Михаил Павлович кини эмиэ бу космоҕа кытта хэбээс диэн тылын тыл этэригэр ниэн эппитэ. Бу олох улуутуу хайаатылар бу хахалар кырдьык олох молодецтар диэн бу бэйэлэрин дьоннорун өбүгэлэрин туохтарын хайааннар бу үөһэ космоһа тэбэс турар. Ото кырдьык хардах дойдуттан тиийэн халаас дойдуга хаттахтара дьонон дойдуларын ахтылҕаны бахаарынан билиэтэби полохтарын сөп. Биһи эмиэ кылгас тохтобулга барабыт реклама кэнниттэн биһиги кэлэр түһэмэхпитигэр эмиэ кэпсэтиэхпит, онон эһигини эмиэ кэпсэтиигэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Аҕа дойду улуу сэриитин бары кыргыһыларыттан мастаабынан даҕаны барбыт сири уота киэҥинэн, болдьоҕо уһунунан уонна киһитин сиэртибэтинэн элбэҕинэн улаханынан бу Ржевтээҕи кыргыһыы тэҥэ суох. Онон улахан кыргыһыыга биһиги биир дойдулаахтарбыт олус элбэх киһи сырдык тыыннарын толук уурбуттара, ол кинилэр ааттарын үйэтитиигэ күн бүгүҥҥэ диэри үлэ салҕанан барар. Хомойуох иһин 2000 сылларга диэри улаханнык ахтыллыбакка турбут тэҥэ, онтон бу кэмники сылларга күүскэ үлэ баран, билигин Нам улууһун дьаһалтата улуус улууһунан бэл оскуола оҕолоругар тиийэ, ону таһынан улуустар республика бары өттүттэн эмиэ күүстээхтик үлэлиһигэ ааттарын үйэтитигэ үлэлэһэллэр. Бу туһунан биһиги кэпсэтэбит. Дьэ уонна бу реклама кэмигэр үрдээх элбэх чахчылар тахсан бардылар. Ону билигин биир-биир арыйыахпыт. Уонна биир үксүн бу Федор Матвеевич Хлопков аатыгар биһиги тохтоотубут. Холобура эти офицердар, генераллар быыстарыгар соҕотох рядовой бу Хлопков аата бар эбит. Сөп, ону мемориал кини аатынан бар дии. Ити билигин көрдөрүөххэ, баһалыста ити видеоны холбуохха баһалыста. Бу туһунан кэпсиэххэ Николай Христофорович. Бу геройдар ааттарыгар кини аата бар эбит. Манна көрдөхө буолту. Биһиги бу ырыга бу Петр Григорьевичтен специально бу Федор Матвеевич памятнигын аттар кэлэммит түстүбүт. Онно биһиннибитигэр маннык арааһынай былыргы аҕа дойду эриитин хаҕынааҕы формалаах таҥастаах дьоннор хаста киһи тураллар этэ. Ол дьоннор бары дьэ биһини үөрэн ылан оттолоругар туруоран бу Федор Матвеевич земляктара кэллэр, хахалар кэллэр диэн. Ыйыппакка да истибэккэ сразу көрөөт да билэннэр ылан аттылыгар туруоран. Ити үчүгэй баайтык эттедин. Ржев дьоно эргэтэ вообще үчүгэй дьон буолалларын таһынан бу хахаларга хаха омуктара наһаа ытыктабыллаахтык сыһыаннааллар биһи бу юбилейга бараа диэн көрөн кэллибит. Уонна үрдээн буолар Петр Григорьевич? Мин өйдүүбүр манна кинилэр бу сэриигэ эттеринэн ханарынан билбит дьоно кыһалҕаны оннуттан бу кинилэргэ көҥүл олоҕу аҕалыытыгар бу холобур основном биһи курдук кыра омуктар диэххэ сөп азиаттар иннэ основной элбэх киһи кыргыһа охтубута ол иһин өйдүүллэр эбит. Вы ваши еды нам принесли, вы кыйна албыккыт диэн конкретно Мактанан мактанан диир. Үрдээх эбитче ол холобура оччолорго тоҕо дьон була олох даҕаны хэригэ сыһын оһон дьон буолуохтарын сөп була дии. Ото ти холобура эһээлэрэ эбээлэрэ оннуттан ити оскуолаҕа барда хайылар бала историяны лэхэ үөрэтэллэр эбит. Ролаты көлөнөттөн көлөнөҕө биэри күстээх. Даже бу искибиэрбитигэр мемориалбытыгар ити оскуола Победа оскуолата средняя школата туох быраастыыр, хаарынаахтыыр көрөр сибэкки олордор. Олор бу эфибит тиийбити эргэ туруруутар эмиэ отучча оҕо кэлэн онно конкретно силиспиттэр мероприятие. Биһиги ти дьон санаатын туһунан манна эмиэ устуулаахпыт. Биһиги аҕа коллегабыт сен көр бу Саха сирин туһунан Ржев лохтоохтору туох аналаахтарын онон билигин иһитинэриэххэ баһаста көрөн Ржевитяне живут в тревожном достаточно и ответственном состоянии. Третьего, сегодня четвертого продолжается чествование наших земляков по случаю 80-летия освобождения города Ржева и Ржевского района. И в центре этих чествований по достоинству добрая и хорошая память о воинах-якутах. Мы находимся с вами на священном месте для России, для области и для нашего муниципального округа. Мы находимся на обелиске якутов. Здесь же построен вами храм, уважаемые якуты. Сегодня мы устанавливаем ваш национальный символ. И вот сзади меня фоном находится монтаж, проводятся монтажные работы по его установке. Мне по-человечески представляется это удивительно хороший момент, когда мемориал будет завершен. Понятно, мне хотелось бы, чтобы он продолжался, его развивалось, делалось ограждение, добавлялись фамилии. Но я думаю, что мы будем еще долго жить, долго дружить и реализуем все наши мечты. Уважаемые якутяне, наш праздник, ваш праздник. Ваш праздник, наш праздник. Спасибо вам. В этом году, в год 80-летия освобождения Ржевской земли, на этом братском захоронении якутян установлен вот этот памятный столб с РГ Коновязь. На самом деле, почему такой высокий? Мы понимаем, что это в первую очередь связь с Господом, связь с теми, кто погиб. Они нас видят. Они нас видят и помнят. И наша память также жива. Родственники погибших якутян приезжают сюда каждый год. И это стоит дорогого. Вечная память, вечная память тем, кто погиб за освобождение Ржевской земли. Вечная память якутянам, которые похоронены здесь. И благодарность тем потомкам, кто помнит их. Спасибо. Ржев округун баһылыгын бастакы холбуйааччыта эппитин курдук кырдьык даҕаны биһиги биир дойдулаахтарбыт ааттара үйэлэргэ өлбөөдүйбэт, биһиги бары өйдүүбүт, саныыбыт, киэн туттабыт. Дьэ уонна билигин бу манна биһиги элбэх чахчылары көрө олоробут. Бу Марианна Гаврильевна эн ити сүүрүүгэ сылдьан аны эмиэ биир интэриэһинэй түгэн буолбут эбит. Итини хара. Ото биһиги кыргыттар тыл биэрбиппит, Тверьтэн хүрэн хаҕалаан бараммыт маршруппут устун ырыттахпыт аайы бу хака бойуттара, хака халлааттара ыһытар уҥуохтарыгар куруук хайаан даҕаны сибэкки уран аһабыт диэн. Уонна Ижев куоракка тиийэн бараммыт бастаан тон бу Филькина барбыппыт улахан мемориалга. Онтон иккис күммүтүгэр Чеколдина ырыттыбыт. Ол дэриэбинэ аттытыгар били бу 2 тыһыынча сыллаахха мемориал арыллыбытыгар. Онно сылдьабыт уонна оттон отоһүрүн бу Федор Матвеевич Охлопков диэн биһиги аһаҕа сирин олохтоохторо киэн туттар геройбут. Аһытар хиригэр аллея генералов, аллея героев бар Ржевка. Онно барыахпыт иннинэ сылдьан ааһыахпыт диэммит былааннанабыт. Ол гынан баран сарсыарда эрдэ батахсабыт, күнү быһа сүүрэбит, сүүрэбит, сылайан бараммыт киэһэ хойуппаҕай төннөн кэлэбит, эрдэ хараҥарар. Ону ол аллея героев үчүгэйдик булбакка сылдьабыт сөп. Онтон барар күммүтүгэр көрдөөтүбүт. Уонна тугистаммыт кыргыттар маннык мемориалга тиийдибит. Хөп. Оны тиийбиппитигэр буоллаҕына, это бириэмэбит ыгым, уже бу туох баран иһэбит хүүрэ хүүрээри уже бардыбыт. Ону бу кыргыттар алта кыыс ону хүүрэн баран хааллар. Ол мемориал иһигэр ол Федор Матвеевичи көрдүү. Хөп. Онтон Отон онтон өйдөөн көрбүппүт, били аллея генералов, аллея героев буолбатах буоллаҕа дии. Ону благодарным Казах от благодарных казахстанцев диэн мемориал эбит арай. Хөп. Ону отон бу атын сиргэ атын били дойдуттан, атын республикалартан кэлбит буойуттар уҥуохтарыгар киирдибит диэн өйдөөтүбүт. Кына бонтон кураанах таххыбаппыт, хибекки ууран таххыбыт диэммит баһарынныбыт. Ону кыргыттар көрдүү сылдьаннар арай ол атын дойду халааттарын быһыгар биир саха киһитин булан ыллылар. Якутская АССР диэн хуруктаах. Ону Тахарскаҕа түһэрбиппит, аатын сурунан ылбыппыт. Инньэ гынан биир дойдулаахпытын оннук эмискэччи булан ылбыппыт. Уонна оттон наһаа соһуйбуппут. Эһи ону эрдэ булбатаххыт да? Ону Онно көрбөтөххүт. Ото ол үс экспедиция тухары булбатах. Аны ол биир биир хака киһитэ сытар. Ол били казахтар истэригэр. Онну ууран онну хибекки ууран эҥин баран гостиницабытыгар төннөн кэлбиппит. Онтукайбыт була онтон Жалия Героев буламмыт Федор Матвеевич мемориалыгар сылдьан хибекки ууран бараммыт аһалгыы хүүрэн барбыппыт. Ол киһи ыйан биэрбит курдук буолар. Ыйан аха кини миэхэ сылдьыҥ диэн ыҥыран ылбыт курдук буолан Интэриэһинэй эбитчи. Барыта ялганы тэтимдэ этеттиң де оны Казахстандар мен балар дилетин да. Быһылар делегация Казахстантан баартан, Татарстантан баалар этэ. Биир Казахстан казагы Ильяс. Биссе туттун бу мероприятие бүтәһигер лыһылыспыт. Ты барыта юбилейда болан. Оны сахалар әлі хайыр эме. Оны мен билеһәм фамилиятын мен хайын кинеме но хете бар бит. Разы бу бута. Оны бул дебите. Бар дир булам. Ол юрбите ол молодец дебите. Оны сылай калебин дир. Оны оголор бу сенен бе бар тетири дем мен санала. Жары көрөтчү кытыгыр диэтилер. Биһиэхэ эфиргэ таһаарабыт истэбит үтүө киһэнэн. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо. Баһалыста истэбит. Бу Нам районуттан эрейдим. Апырына Михаил диэммин. Мин аҕам Апырынап Николай, Ларион Николаевич диэн Жоба анныгар сэриилэспит эбит. Ону буоллаҕына бэйэтэ билбэт этэ. Аҕалыы нууччалыы биирдэ тылы билбэт киһи Онурук сэрии диир кэпсиир этэ. Но то сэрии туһунан кэпсиирин оччо билээбэт этэ. Оннук бу. Ону буоллаҕына ити уол сиэнэ, сиэнэ уол ол чааһын көрөн туохтаабыта хаамай Ржовскай кыргыһыыга сылдьыбыт эбит эһээ диэн куоттаан таһаарбыта. Чааһынан Калининскай фроҥҥа кини 200 хас эрэ диэн гвардейскай полка улуус балаабыта. Онотон оҕонньор биир да тылы нууччалыы билбэт буолан баран сахалыы өйбүнэн тыыннаах оппутум диэбит. Сахалыы өйбүнэн биир оло аһыгар топпот нуучча киһитэ баар Уйбаан диэн доруобай баҕайы киһи. Ол киһиэхэ аһым аҥарын биэрэр этим дии. Ону буоллаҕына кини ону иһиир ол иһин миигин илдьэ сылдьар диир этэ. Онон кининэн мин тэбин аныгылыы эттэххэ кырыыс оҥостоммун бу тыыннаах ордон кэлбитим. Хахалыы өйүнэн сылдьар киһи өлөн охтон биэрбэт киһи этэ. Кини хахат хахалыы өйүнэн олох ынырык киириилээх таккыылаах оҕонньор этэ. Олох ханна оҥорор тиийэр айан боҕо айан боҕо сылдьыбыт туохтуур ааллаах үүннэн Онон дьиҥинэн правительственнай соҕус сахалыы только ол нууччалыы билбэтинэн эрэйи көрбүт этэ. А так онно бааһыран төннөн кэлбитэ. Ол кэлэн миигин оҕол төрөтөн ото мин кини кэриэһин толороммун ити Ржов туһунан кэпсээбиттэр онно кытта олоробун. Махтанабын. Эриэн кэлбиккэр. Олус үчүгэй иһитиннэрии буолан, оттон кырдьык ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Итиннэ даҕатын бу көрөөччү суруйар. Баҕар эһиги эмиэ билэргит буолуо Николай Христофорович, ыйытыы баҕар эйиэхэ туһайыллыаҕа. Биһиги таайбыт Николай Николаевич Данилов 1941 сыллаахха Дьокуускайтан ыҥырыллан арҕаа сэриигэ барбыта. Сураҕа суох 1941 сыллаахха Москва анныгар сүттэ диэн биллэрбиттэр. Память кинигэҕэ погиб 29 ноября 41 года под Москвой, захоронен под Москвой диэн суруллубут. Кини ити Ржев кыргыһытыгар өлүөн сөп дуо? Ону хантан билиэххэ сөбүй диэн. Под Москвой буоллаҕына Ржев киэнэр буолбатаа буолуо. Ржевым була Москваттан ыраах була дии. Уонна ити туох баарын ити кииригэр курдук били Москваттан быраҕыллан бараннар. Ити түрдүн икки сыллаах була дии Итиннэ буоллаҕына центр, группа армии центр диэн үс күммүт иккитин бырахпыттар эбит. 48 дивизия лаах центр диэн группа армии Гитлер самай улахан күүһэ буолла дии. Онтон үс күммүт иккитини ити Ржевка бырахпыттар эбит. Ону биһи дьэ советскай буойуттар ити плацдармга тохтоппуттар кинилэри. Ону Москваҕа кайан ааспатахтар. Прямой киирээт амаран, чугуйан баран ойоҕоһуттан киирээриннэхтэр Москва. Арҕаа өттүттэн. Ленинград, Ленинград өттүттэн. Ата уонна бу Ржевкины 1942 сылтан 42 сылтан 43 сылга диэри 14 бар. Биир сыл балтара сыл курдук буолуо дии. Балтара сыл курдук. Марьяна Гурьевна бу саха соҕотох сытар киһи аатын тоҕо эппэтигит баҕар ким эрэ аймаҕа буолуо дии диэбиттэр. Онно хантан билэбитий? Отон тириэрдиэхпит. Харскаа түһэрэ мен били ол хурунуубун ижа кэлбэтэхпин. Итинник түгэн ото холобура дьону хайыкка хөп булаҕа дии. Бу дьону сырдатыыга иһин биир иһиги үлэлэһэр булаххыт дии. Эн бэйэ суруналыыс идэлээххин дии? Бэйэм суруналыыс идэлээхпин. Иннигинэн сырдатыын булаччаҕына. Сөп. Аны туран булаҕына биһиги бу көрөөччүлэр ыйытыылары кыратык тохтуу түһүөххэ эрэ. Дмитрий Гороховы Москваҕа ыамыйыгар көрсүбүтүм, кыргыттар маладьыастар, санаалара күүстээх этэ диэн этэллэр. Кинилэр Ильмеҥҥэ мөһүүрбүттэрэ. Манна була республика хаста да үһүдүлэр ити Дмитрий Николаевич аны айын Курскай дугаҕа үүрэр баҕалаахта былааннаах. Хотулуска кытта үүрэн кэлбиттэр. Бу халаяччыбыт Дмитрий Николаевич тыынча 990 сыллаахтан дьарыгырар. Бу үһүрүүлэринэн факеллаах, ону Ильмеҥҥэ иккитэ бараһдьыбыта. Бу үһүрүү кыайыы уота факел кыргыттардаах сүүрүү. Онтон ол кэннэ манна бу эми хүребит республика иһигэр холобура бу хүбөс чыһылаҕа ааспыт ыйга Намҥа баран кэлбиппит. Сүүрэн факеллаах. Ильменскэй сквертэн аҕалаабыттара. Оннук уонна хүүрэһэ дьамы дьонордуун кэпсэтэбит, көрсөбүт, саха иһирин туһунан кэпсиибит. Ол дьоннордуун эмиэ үчүгэй баатык уопсай тыл буламмыт. Оннуттан бу эһиил эмиэ быһылга былааҥҥа баар Курскай Курскайтан Саратовка дылы үһүүрэр. Бу халгыы бу проекпыт халганан барыа диэн баҕа санаалаахпыт. Онно онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сөп дьэрэ биһиэхэ өссө көрөөччү кыттыһар эфиргэ таһаарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит үтүө кэһэнэн. Аха. Истэбит баһалыста. Бу куораттан хаҥардым. Ити мин Ржев туһунан передачаны истэ олороммун аҕабын өйдөөн кэллим. Аҕам Пермяков Иннокентий Николаевичтан Чурапчы оройуонуттан Мэҥэ Хаҥаластан сэриигэ барбыта. Уонна ол онно Ржев кыргыһыытыгар онно охтоохтообут этэ. Ону мин буоллаҕына Кини сэриигэ барбытын кэннэ биһиги көһөрүүгэ барбыппыт. Ол көһөрүүгэ барбыппытыгар буоллаҕына ийэм атын киһиэхэ ыксаан кэргэн таххан ол аатынан мин Оконешникова Анастасия Самсоновна диэн сылдьабын. Онон аҕам ол да буоллар аҕам аатын кэриэстээммин бастакы уол сиэммэр кини аатын биэртим. Онон кини аата иһин биир умнуллубат. Онон аҕам ол сэриигэ баран ол туохтаан өлбүтүгэр дии этэргэ дылы туохтааны уйгуота суох оччолорго иһин сэрии кыттыылааҕын оҕотугар уйгуота нуормаҥҥын кэлэр этэ ону миигин онно онтон матарбыттара уонна те ол кэнники кырдьан хааламмын кыайан онно барбат буоттум онно дуоскаҕа пилиитаҕа аата уһуруллан сытар үһү диэн итирдик туохтаатым иһиттим итирдик. Сөп махтанабыт эрийэн кэлбиккэр, ити курдук ханаҕын үлэстибиккэр, онуттан кырдьык биһиги бу күннэргэ бу аҕыс сыл буолбутун чэрчитинэн даҕаны, онутун уопсайынан өрүү биһиги буойуттарбытын өйдүү саныы сылдьар ытык иэстээхпит. Аҕам саастаах көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Манна мин эһэм бастакы хомуурга баран Москва анныгар сураҕа суох сүппүтэ диэн кинигэҕэ баар, ийэм биллэрии кэлбит аҕам сэрии толоонугар оҕунна диэн диир. Ону хантан билсиэххэ сөбүй диэн. Опсан итинник билигин даҕаны холобура сураҕа суох сүппүт дьон ааттарын ханна сыталларын билбэт буоллахтарына киһи хантан билсэн сөбүй ким билэрий? Дьиэни көрдөөһүн бара турар. Онно буола ити Ирина Дмитриевна Григорьева биһиттэн үлэлиир. Сирдинэн память тоҕуруллубута. Сайт электронная база. Электронная база бар. Ол электронная базаға киирэн көрдүөххэ. Онно память диэн компьютерга уруйдуҥда тахсан кэлэр. Ону Мин бэйэм эһэм сураҕа суох сүппүтэ. Ону үтүөһэбин көрдөөмүн онно эмиэ сылдьыбытым. Онон түрдүн икки сыллаахха сүппүтэ диэн эрэ бар. Түрдүн икки сыллаахха ууспалаабыт чааһа бар онно бүттэ. Ата ханна көмүллэ сытарын ийэн? Ханна көмүллэ сытара суох. Була иликтим пока. Оччоҕуна итинник бу Марина Гаврильевна эппитин курдук холобура ол көстүбэккэ сылдьыбыт дьон игин ааттарын булуохха сөп буолаа дии. Булуохха сөп. Оччоҕуна ол итинник буолбут сирдэргэ экспедиция үлэтэ барынаады бит. Тверь куоракка олорор быһа хайырга урут үлэлээбит хамсаабыт Сантуев Владимир Николаевичтан улахан сэрии историятын үөрэтэр поисковик бар, волонтер. Ол киһи ити 518 киһини бу Юрий Никитич эппитин курдук киллэрэллэригэр эмиэ улахан көмөнү оҥорбут киһи. Сантуев Владимир Николаевич биһи хаха норуота эмиэ махталлаах эбит итигэ. Биһи Владимир Николаевичтыын көрсүппүт Тверь куоракка. Теоробна бу Щеколдина дэриэбинэ аттытыгар арыллыбыт мемориалга ити булбут дьоннорун анаан ол оҥорон таһаарбыттар памятник. Ону ол Владимир Николаевич үрдээҕин түлпэнээппит поспредствоттан нүөмэрин ылан бараммыт. Той тақына ити бу Филькина мемориалы билэбит, онтон Щеколдина бу хүрбэ сыллаахха арыллыбыт мемориалы ханнаһытарын билбэт, баарын билбэт этибит. Ону Владимир Николаевич кэрибиппитигэр сразу тиийэн кэлбитэ. Тверь куоракка отон олоробун эһигинниин көрсүөм диэн Дмитрий Николаевичтыын көрсүбүтэ. Ону еще баатык ыйан кэрдэн биэрбитэ. Уонна хибээс тутабыт. Эмиэ адьакайын хэҥээрэр. Уонна оттон маннык хака иһириттэн сылдьар дьоннору үрдээҕин хайгыыр эбит. Манна эмиэ бу көрөөччүлэрбит үрдээҕин кыттыһан иһэллэр. Сөп мин эһэм Аммосов Константин Семенович Ржевка өлбүтэ сэриигэ онно өссө билиэхпин баҕарабын. Ити нам оҕолорун кытта хайдах билсэбиний диэн. Онно бу архив докумуонун ыытар. Маны көрөөччүбүтүгэр көрдөрүөҕү баһаас Андрей. Бу манна холобур Аммосов Константин Семенович диэн аата сылдьар эбит сөп. Уонна бу хаһан ханна хас чыһылаҕа хаһан өлбүтэ биллэр, хантан сылдьара төрдүн икки сыллаахха диэн. Ону кини ыйытыыта бу Ржевка буолуон сөп дии онон сиэннэрэ дойдутуттан буор илдьэн уруохпутун баарабыт хайдах билсэбитий диэн. Ону дьэ суолу солообут дьон ыйан кэрдэн биэриэххэ сөп. Холобур биһи кинигэбитигэр тыһыынча 174 киһи испиэгэ бар. Ити буоллаҕына бу күннэргэ бу Ржев аҕуһан сылын иннинэ түөрт улахан хаһыакка Саха эрэ, Якутия, Ясия уонна Кыым хаһыаттарга туохтарыгар сайтарыгар итиспиэк полностью. Ону киирии тылы мин хоруйбутум. Ону балаана холобур бу манна баар буолаана кинилэр ол сайтан булуохтарын сөп. Оттон манна өссө көстө илик буоллаҕына, ол бу Юрий Никентьевичтээх нөҥүө Второй школаны кытта Нам второй школатын кытта или ол Сантуев Владимир Николаевич координаттарын булан, телефонун булан онно ыйыталаһыахтарын. Сөбдьэри көрөөччү кыттыһар эфиргэ таһарабыт, истэбит үтүө кэһэлэн. Алло. Дорообо. Алло. Истэбит үтүө кэһэ буолун. Прокопий Усканаттан Истэбит. Ити Дьокуускайтан хаҥарабын. Тыһыынча тоҕус сүүс түөрт биэс сыллаахха ити кыайыы бүтэригэр Бастакы геройунан Федор Кузьмич буолбута. Оттон иккис геройунан буоллаҕына ким кэлбитэ? Чусовской Николай Николаевич диэн. Тыыннаах кэлбитэ ол. Уонна хакалар герой суох этэ. Онон ити киһи улахан уонна батальон командира этэ улахан киһи. Эн Чусовской этэҕин да? Онон ити Онон ити киһи улаханнык чиэстэниэхтээх дии саныыбын хайдаары. Холобура билигин хакалар туохха Украинаҕа киир сылдьаллар дии холобура оҕолор. Тоҕо эрэ геройбут туох дии. Мин туох. Тен эти ыйытыахпын баҕарабын. Хакалар аахсыахтарын наада курдук быһыылаара. Сөп, махтанабыт ирээн кэлбиккэр, санааҕын үллэстибиккэр. Дьэ, ити этиигэ туох санаалаахпытый? Сөбүлэһэбит. Билиҥҥи туохха дьэ? Ити көрөөччү этиитигэр. Чусовской боппуруоһу этиитигэр дьэ. Түмүллэн турар биһиги именно Чусовской, именно Охлопко буотах буоллааччы. Биһиги Аҕа дойдуну көмүскүү сиригэ бу биһи сүдү олорбут олохторун толорбут дьоннорбутун барыларын өйдүөхтээхпит. Кими да умнуохтаахпыт. Сөп, билигин бирэбит түмүктэнэрэ чугаһаата. Онон бу салгыы үрдээх үчүгэй холобур диэн мин биир бэйэм көрөн олоробун. Нам улууһун холобура бу оскуола хаҕытыттан саҕалаан улуус дьаһалтата, улуус салалтата делегация тэринэн хаһыс даҕаны сырыыга тиийэн бу биир дойдулаахтарын ааттарын үйэтитии күүскэ үлэлэһэллэр. Онон Петр Васильевич эн салгыы туох былааннааххытын Ото биһиэхэ бу улуус баһылыга Юрий Антьевич анал дьаһал таһаарбыта, хамыыһыйа тэрийээһин туһунан. Ол онно буоллар сүрбэ түөрт пууннаах былаан ылбыппыт. Ол онтон түөрт була түөрт пууна уже туолла. Оны быһыл устата бу Ржев куорат босхолонуутугар биһиги бу республика таһымыгар уонна бу республикаттан таһынан эмиэ үлэни ыытыахтаахпыт. Научно-практическай конференцияны ыытыахтаахпыт. Бу Татарстан, Казахстаны кытта уонна бу Ржев куоратын кытта тэҥҥэ оҕолорго быйылгы сылга буоллаҕына бу поисковай этэрээккэ оҕолорбутун эмиэ сүүмэрдээммит ыытыахтаахпыт. Уонна бу кинигэ таһаарыыта, ону таһынан бу киинэ устааһын вопростарын барытын полностью үлэлэһэбит. Онуттан бу биһиги бу республикабытыттан бу Ржев куоракка босхолонооһунугар тыһыынча тахха буойун араас улуустартан дьаллар. Биһиги улуустарга эмиэ тахыахпыт, өссө тахха да сылдьыбыппыт. Онуттан бу үлэҕэ-хамнаска барыта кытыстаһаллара буоллар. Биһиги бу бу аан дойдуга буола турар тон бары билэҕит. Бу специальный военная операция буола турар. Онон били оҕолорго, ыччаттарга хаамай наадалаах үлэ уонна тэрээһин диэн мин биир бэйэм көрөбүн. Онно биһиги улууспут салалтата Николай Христофоровичтаах Ирина Дмитриевна ити үлэни постоянно этэ сылдьаллар. Бу сөргүстүүгэ үлэни-хамнаһы ыытыаххайын диэн. Юрий Никитич, атын улуустары кытта ситимнэһэҕит, сибээстэһэҕит да бу тиэмэ тула уонна төһө дьаһаллары, ыһыдаллары ааттарын ититик үлэлэһэллэрий? Атын улуустарга коллегаларбар тахан турабын, сурук ыыталааммыт сибээстит. Билигин бу сибээс олохтооммут дьэ үлэбитин саҕалаан эрэбит атын улуустары кытта. Онуттан ким да аккаастаммат, бары сөбүлэһэллэр, бары үлэлэһэргэ бэлэмнэр. Онуттан бу режим куораты босхолооһуҥҥа кыттыспыт саха буойуттар өссө көстөн иһэллэрэ буолуо дии саныыбын, ааттара буоллара. Онон кинилэри үйэтитиигэ бу саха дьоно-сэргэтэ хайдах сэриигэ геройдуу киирсибиттэрин көрдөрүүгэ үлэ өссө күүскэ барыаҕа. Аты театрын өссө көстө илик бу билигин да чинчии үлэтэ барар дии өссө даҕаны ааттар Билин даҕаны бара турар, билин даҕаны көстө тураллар. Итиннэ уонна бу саха иһэрэ лааҕыр арыйбыта дии. Ржевка. Поспредство. Саха иһэрэ. Ржевка. Ыччаттарга диэн. Военно-патриотическай хабааннаах лааҕыр. Федор Матвеевич аатынан Охлопко баар. Охлопко аатынан лааҕыр бар. Онно саха ыччаттара баран сынньанан, үөрэтэн, поисковой үлэнэн дьарыктанан кэлэллэр. Сөп. Бу кинигэ автора бу Иван Михайлович Павлов диэн бу Ойуунускай премиятын лауреата Чурапчы кейте. Кини аатын буоллаана Чурапчы Күзневарда школа төһүгэр. Бу школа Дьячковскай Михаил Владимирович сүттээх энтузиаст урукку школа директора киһи бу айын эмиэ Чурапчы оҕолорун илдьэ сылдьыбыта. Уонна кини бу эмиэ бу биһини кытта иһин Наһаа ыкса буолбатах гына иһинибээстээхпит. Бу күйті курдук бэйэлэрэ эмиэ бу ыржап туһунан үлэлиир оройуоннар бааллар диэн итимэн этэбин. Сөп онно билигин олох аҕыйах сөкүүндэ хаалла. Николай Христофорович, биһи өссө салгыы хайдах үлэлиэхтээхпитий чутугар бу ааты итиигэ? Мин буоллаҕына хэттуон түөс саастаах киһибин. Онон буоллаҕына биһи кырдьаҕастар оҥорорбутун иһин балайда оҥоро сатаатыбыт диэн Үүрбэ үс сыл үлэлээтим. Бу туохха Рыжа Боппура Михаил Ефимович уонна Альберт Николаевич Дьяконов хорудахтарынан. Ону ула бу биһи бу биоһан алтыан аастаах уолаттар бу бу Юрий Никитич школа бастыҥ үөрэнээччим олорор баалык. Үс баалыгы үөрэппитим Корякин Дмитрий Панкратьевы, Атласов Павел Ивановы бу Онон була биһи кинилэргэ эстафета палочкатын туттарабыт диһаныбыт. Уонна кинилэр салгыы студеннарга, үөрэнээччилэргэ дальше Болор олор эбит салҕааччылар. Дьэ махтанабын бүгүн кэлэн кэпсэбиккитигэр, онуттан кырдьык даҕаны ким да умнуллубат, туох да умнуллубат көрсөххө.